الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. ТӀоцебесеб иргаялда баркула киназего РабигӀул-аввалалъул моцӀ. Аллагьас нилъер гьаб моцӀалъ бугеб рокьиги гьабеги даималъун, цинги нахъе хутӀулеблъун, тӀаса улареблъун. Гьеб нилъее къваригӀаралдасан. Доб цо временный брак диналъ какараб жо бу заман цӀан. Гьаб нилъер рокьиги букӀугеги временный брак гӀадинасеб жо гурищха? Даимаб. Гьеб нилъее къваригӀаралдасан, нилъеца нужее жакъа бицизе бу рокьул. ГӀолохъабазда ккезе батила, лайладал бицизе бу Имрал Къайсил бицун. Цинги жив-жив чиясул жинди-жинди бугел рекъараб букӀинарищха? Дуниялалдехун рокьи бугесда ккела, бизнесалъулда бицизе бу, ну гьани-жани данделъарал киналго гьаб куцалъ нуж ракӀарун хадуб, аварагасдехун рокьи букӀиялда ишкал гьечӀинабизе бегьула гурищха? Цин жакъа нужее щуйил буго. Нижер бищун ракӀ бекулеб жо бу, баябазул соревнование бугема Гамидовалда, дубе кольцоялда щвезегӀан машинабазул цӀун букӀула. Сияралъул дарс бугеб мехалъ, цинги чи рукӀула постоянный чиха, постоянный клиентал абухъе базаргабаз, амма додигӀан гӀемерал чи рукӀуларо. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги гьеб рокьи цӀикӀкӀизе, жакъа нилъеца гьелъул бицизе бу нужее, иншаллагьу тагӀала. ТӀоцебесеб иргаялда нилъеда лъазе ккола камилаб иман чиясул букӀулареблъи, аварагасдехун, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдехун, камилаб рокьи букӀун гуруг. АсхӀабзабазул аварагасдехун букӀараб рокьи жакъа нилъер заманаялъ цинги доз бихьизабизе букӀарани, нилъеда гьоркьоб дал рукӀун, нилъеца дол рикӀкӀизе рукӀана хӀакъикъаталда гьагал гӀантал гӀадамаллъун. Цо-цояз абизе букӀана гьаз гьарулел гӀурхъулъа арал щиб, цо-цояз абизе букӀана хӀив, гьаб жо щиб жо, гьадинабги жо букӀулеб. Ай жив-жив чи жиндир-жиндир понятиялда рекъон кӀалъазе вукӀана. Ва гьелъие мисал ккола ГӀурват ибн МасгӀудица жиб бицулеб бугеб, жив витӀидал сулхӀул ХӀудайбияталъул къуялъ Къурайшаз аварагун кӀалъай гьабизе, гъосда бихьула кинабго сценария, ай асхӀабзабазул аварагасда сверухъ бугеб кинабго хьвади. Нижеего интерес кьуралдасан ккола, цересел санабаз гӀемераб дагӀба-къец гьабулан, табаррук бевулищ, тавассул бевулищин абун. Балагье гьаб СахӀихӀул Бухариялда жаниб бугеб хӀадисалъ кин баян кьулеб бугеб. ГӀурват ибн МасгӀудица абулеб буго: «Валлагьи, Аллагьас хӀаги живила, батӀа-батӀиял ханзабазде ана делегациягун, румазул, ферсазул, нажашиязул. Валлагьи, жинда хан вихьичӀо, асхӀабзабаз кӀодо гьавулев гьев МухӀаммад, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, асхӀабзабаз гӀадинанин», – абун. Хадуб гъос бицулеб: «Валлагьи, ин танаххама нахаматан». Гъосила хӀацӀцӀу тунани, жиб гьеб ракьалде кколароанила гьезул цоясул хъатинибе ккун гуруго, гъос гъоб гьурмада тӀумалда бахун гуруго. Цониги жоялде амруги гъос гьабулароанила, хехго руртун гъос гъоб тӀубазабун гуруго. Гъос каки чурараб заманаялъ каки чурараб лъеда тӀад гъо рагъулаанила ва жив кӀалъайдал жодоца гьаракь гӀодобеги биччадулаанила аварагасда аскӀоб, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда аскӀоб, ва жалги гъосдехун балагьулароанила бер речӀчӀизеги абун. Ал-Имаму ШагӀранияс хъвадулеб буго чӀахӀи-чӀахӀиял вализаби, шайихзабазул бицулеб бакӀалда, чӀахӀи-чӀахӀиял устарзабилъун рахъарал гӀадамаз жал устарзабазул тарбиялда ругеб мехалъ, доз абулаанила жодода жодор устарасул мегеж хъахӀлъи чӀегӀерлъи лъалароанин абун, ай гьурмаде балагьичӀого. Ва гьанив асхӀабзабазги аварагасдехун, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдехун, бер речӀчӀизе гьабулароанила адаб цӀунун. Гьеб буго ГӀурват бни МасгӀудица бицулеб хӀадис, СахӀихӀул Бухариялда жаниб бугеб. Каки чурараб лъим жодоца бахи, табаррук, жиги-жуги хӀацӀцӀу бахи, табаррук хурмада, тӀумалда, ва гьеб ккола авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Аллагьас гьавун вукӀи хӀакъикъаталда халкъалъе рахӀмалъун. Цо-цояз абизе бегьила, ай, гьеб хӀацӀцӀу бахи кин абун, ай, цо жиндирго умозаключение понятиябаздалъун. Бусурбанавго гурев цо тухтерас гъосда абунани, пуланаб гадюкаялъул загьру дуе пуланаб унтиялъе дару бугин абун, дов бусурбанавго гурев тухтерасухъги гӀенеккун, дов хӀадурав вуго жинца загьру жиндие даруялъе хӀалтӀизабизе ва аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, хӀацӀцӀадасан гъосул ракӀги къалеб букӀун бугеб хӀалалъ, борхьил загьру гъос дарулъун хӀалтӀизеги гьабулеб букӀун бугеб хӀалалъ. Ва гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, гьеб кинабго ккола чиясул иманалъул загӀиплъиялдасан бугеб. Гьелъ камилаб иман щвезе кканани, камилаб рукьи букӀине ккола аварагасдехун, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдехун. Бусурбабаз жодор гьаб РабигӀул авалалъ бугеб рукьи даим гьабун гуруго, даимаб состоянияле рачун гуруго, жал лъугьуларо даимаб лъикӀаб хӀалалъулъеги. Мисалалъе босани, тӀарикъаталъул устарасул тарбиялде чи лъугьараб заманаялъ авалалда чи вукӀула, рабитӀа гьабизе кӀоларо, пикру цо бакӀалде буссизабизе кӀоларо, кинасулго бугеб унти бугъав ще, цо мусоралъул цӀураб рукъ бакӀаризе ккараб маха чи вукӀула, кисан байбихьилебили лъаларо, гурищха? Амма хӀалтӀи абун, хӀалтӀи абун, хӀалтӀи абун хадуб ахиралда цо къуялъ гъов вачӀула цо состояниялде, нуцӀуда жани цо нуха бугониги, анкьида жани цо нуха бугониги, квер бахъаниги рукъуб гӀулеб, гурищха? Ва чиясул хӀузур даимлъизе кканани, авалалда гъосул гъов камиллъуларо, хадув вачӀула гъосул состояние. ХӀасан устарас, къуддиса сирругьу, мактубатазда хъвавухъе, чанги мурид вугила жиндир, радал хъахӀлъи баккаралдаса бакъ баккизегӀан Аллагь абураб рагӀи гуреб жиндир рекӀеда хъатӀулареб. Гьеб гьечӀо чиясе къасе руйзегӀан щулеб жо, гьелъ рукьиги чиясе щвезе кканани аварагасдехун, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдехун, яги асхӀабзабаздехун, жив вукӀине ккола Аллагьас жиндие гъов жиндир рахъалдасан фазлу цӀубалдалъун кьурав, цинги цо-цо чи жазбаталъул нухалда вали-шайих вахъулев киниги къукъаб заманиялда жанив, ИсмагӀили ЧӀухъеце цогидазда релълъун, къаддасаллагьу асрарагьум, яги гъов вукӀине ккола мужагьада цӀакъ бахъиялъул нухалда, жив доб даражаялде щварав, гӀемерисел гьедин гурони щвезеги щоларел. Аварагасдехун бугеб рукьи букӀа, асхӀабзабаздехун бугеб рукьи букӀа, имамзабаздехун бугеб рукьи букӀа, рес гьечӀо гьелъул чиясул цӀакъ бахъичӀого. Гьел камилаб иман букӀунгутӀиялъ хӀадис ккола ал-Имамул Бухарияс бицулеб бугеб, радияллагьу гӀанхуяс, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абураб: «Ла юъмину ахӀадукум», нужер цониги чияс иман лъоларо, «хӀатта акуна», дун вукӀун гуруго, «ахӀабба илайгьи», гьесие вокьулевлъун, «мин валидигьи ва валадигьи ва ннаси ажмагӀин», инсудасаги васасдасаги ва кинаниги гӀадамасагийин абун. Ва нилъеда лъазе ккола, хӀакъикъаталда, гьаб бакӀалдасан, щай аварагас абураб, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, цониги чияс иман лъоларо жив вокьун гурого, щай абичӀеб, Аллагь вокьун гурого, ще, Аллагь вокьиялде чи щвезе рес букӀунгутӀиялъ авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, лъан, гьев вокьун гурого. Гьел тӀарикъаталъул тӀухьдузда хъван батидал, авараг чиясе вокьуларо, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, устар вокьун гурого, Аллагьги вокьуларо, авараг вокьун гурогойин абуралъулъ, нилъеца гӀажаиблъиги гъариблъиги гьабизе щибго ккараб жо гьечӀо, щайин абунани, 14 векалъ нахъ вугев дие ал-Имаму ШафигӀи кин вокьилев, ал-Имаму ШафигӀиясул мазгьабалда ругелщинал гӀалимзабиги лъан, щиб жо мазгьаб кколевлъиги лъан, доз ал-Имаму ШафигӀиясул гӀумру дихъе бусун хадуб гурони дида 12 сона цеве вукӀарав ал-Имаму ШафигӀи кин лъалев лъазе рес гьечӀелъидал, гьелъ нилъеда лъазе ккола ал-Имаму АхӀмадица бицулев хӀадисаласан ккола, радияллагьу гӀанхуяс, гӀадамазе шукру гьабуларес, Аллагьасеги шукру гьабуларин абураб хӀадис. Гьелъ нилъ рукӀине ккола нилъеца, нилъеда гӀелму малъарал гӀалимзабазе, гьединанго нилъ битӀараб нухалде тӀуритӀулев вализаби шайихзабазе, нилъехъе дин бусун рачӀарал асхӀабзабазе, аварагасе саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасе шукру гьабулелъун, гьеб кинабго шукру жиб ахир буссулев Халикъ БетӀергьанасе, «АлхӀамдулиллагь» абидал «ал» абун гӀалимзабаз абулеб истигъракъалъе абун, чанго батӀа-батӀа магӀнаби ругеб, кинабниги рецц хадуб Аллагьасе буссулин абун. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьанже гьеб рукьи. Гьеб рукьуца чиясул рекӀеда тӀад кверщел батараб заманаялъ, хӀакъикъаталда, чи лъугьула жинда жиндие бокьулеб гуреб цогидаб жо кӀочон толевлъун. Цогидаб жо кӀочон толевлъун. ХӀакъикъаталда, гьединаб состояниялде чи щвей ккола камилаб, цинги рукьудеги камилаб иманалдеги жив щварав чи. Нужеца хал гьабе, Абу Бакар асхӀабасул разияллагьу гӀанхуясул кинаб рукьи букӀараб чӀаго вукӀараб заманаялъ, ва хун хадубги кинаб рукьи букӀараб. Чангияз абула, цо эбелалъе цо вугев вас жив хвараб заманаялъ дойила тӀул бухӀун хванин абун. Сияралъул тӀухьдузда хъвалелдасан ккола, Абу Бакар асхӀабасул разияллагьу гӀанхуясул рукъоб жанибила тӀулил бежулеб тӀулалъул махӀ букӀуланила, авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам накъуллъун хадуб, жиндир бухӀулеб бугеб тӀул аварагасда саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда нахъ жиб букӀиналъ. Гьеб мехалъ чи лъугьула жинда, цоги жо жинда бихьуларевлъун. Гьеб нилъее жакъасеб къуялъ къварагӀаралдасанги нилъеца цӀакъ бахъизе кколелдасанги. Аслул хӀубб, гьеб рукьул аслу, гьеб гьечӀо тукадасан бусулеб жо. Букьараб рукьи тукадасан бусуларо. Шагьванияб рукьи букӀизе те гьеб, илагьияб рукьи букӀизе те гьеб, гьеб буго Аллагьас гьабун гурони, кьун гуронани щолареб жо. БукӀараванани, аптекабахъ таблеткаби рукӀинан авлав юхъараб гурищха? Бечедал чагӀазул лъималу данде кколарел авац авлав ю бусизе ана дуе вачӀана. ТӀарикъаталде лъугьарав мурид вуго устарасдехун рукьи гьечӀей авац пуланасул аптекалда рагӀула авлав ю дуе абусизе гурищха? Эбел-ясалда гьоркьоб рукьи гьечӀо, я дир яс а дуе авлав ю бусизе бетӀер унтарама центрамун гӀадина гурищха? Рукьул аслу гьеб Аллагьас кьун гурони щолареб жо. Гьеб Силсилатул Хаважа каналда хъвалеб жо, рукьул аслу лъикӀал чагӀаздехун букӀа, асхӀабзабаздехун букӀа, аварагасдехун букӀа, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдехун букӀа, гьеб рукьул аслу бугила Аллагьас кьун гурони щолареб жо. Амма гьеб рукьи цӀикӀкӀизабизе кӀула, зияда цӀикӀкӀизабизе кӀула. Нужеца хал гьабе, анкьу-анкьу миллиард гӀадинасев бусурбабазда гьоркьоса, нилъеда нилъ ратулел руго миллиард гӀадинасев бусурбанчи Аллагьас гьавуравлъун, цинги бусурбанавлъун. Анкьу-анкьу миллиард гӀадамазул населениялда гьоркьоса, эзда гьоркьосаги нилъ ратулел руго цересел анбия-русулал ритӀухъ гьарураллъун. Эзда гьоркьосаги нилъ ратулел руго МухӀаммад саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул умматлъун. Эзда гьоркьосаги нилъ ратулел руго асхӀабзабазда гьоркьорелъун ревизияби гьаруларелъун, хасго ижтигьадиял масъалабазулъ жодор заманиялъ лъугьарал. Эзда гьоркьосаги нилъ ратулел руго гӀакъида агьлу-суннаялъул ккураллъун. Эзда гьоркьосаги нилъ ратулел руго мазгьабал ккураллъун. Эзда гьоркьосаги нилъ ратулел руго Аллагьасде улеб нух жодода бичӀчӀараллъун, лъалеллъун. Цинги гьеб кинабго ккола Аллагьасул рахъалдасан бугеб фадлу цӀоб, нилъеца жиндие шукру гьабизе кколеб, шукру гьабизе кколеб, даимго нилъеца шукру гьабизе кколеб, шукру гьаби щиб кколеб, Шукру гьаби ккола, доб нилъеца рукьуде дагӀба балеб жуялъ нилъедасан тӀалаб гьабулеб жо нилъеца тӀубазаби, гьеб ккола шукру. Ва нилъеда лъазе ккола, ал-Имаму ШагӀранияс Ал-Анварул Къудсияталда рехсулеб буго, инсанасул рекӀелъ цо жоялдехун рукьи букӀизе кколин абулила. Гьанже устарзабаздехун бугеб рукьиялъ мукъсанлъи гьабулищила аварагасдехун бугеб рукьиялъе? Аварагасдехун бугеб рукьиялъ мукъсанлъи гьабулищила Аллагьасдехун бугеб рукьиялъе? Гъос абулеб буго, гьеб рукьиялъ цоцае мукъсанлъи гьабуларила. Гьеб рукьиялъ цоцае мукъсанлъи гьабуларила. ХӀакъикъаталде гьеб рукьи бугила цуяб цуялъе жиб, цинги пайдаялъе жиб бугеб. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьеб аслу рукьи, рукьиялъул аслуялъе кумек гьабула сунца гьеб цӀикӀкӀиз, тӀуцебесеб эргаялда гӀелму лъаялъ гьабула. Гьеб гӀелмуги инсанасул загьирияб куцалъги, батӀинияб жаниса завкъияб куцалъги, кӀиябго рахъалдасан. Нилъеда цо-цо загьириял гӀалимзаби ратула сияр цӀалулел, сияралъул тахассус бугел, цогидасаги аварагасдехун, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдехун рукьи бугел. Гьединанго дандитӀун херей кӀудуги ятула, гӀарабалъул мухъ цӀализе лъаларей, амма жиндир цо вирд абун цо жо бугей, гьев вирдал гьарун, гьарун салат битӀун аварагасдехун гӀишкъу жиндир бугей. Ибну ГӀатӀаилла ал-Искандарияс хъвавухъе, «Ла варида лиман ла вирда лагьу» абун, Аллагьасдасан бачӀулев варид, хӀал гьечӀила магӀнавияб лъай, чувство букьараб цӀарлъи, лиман ла вирда лагьу, вирд гьечӀев чиясейин абун. Гьелъ рес гьечӀев чиясе гӀелму букӀичӀо, кӀиябго бугунани, загьириябги батӀиниябги гьеб цӀакъго цӀакъ лъикӀабги буго, гьебги нилъеда кӀучезе рекъоларо. Мекъиял идеологиябаз МухӀаммад СагӀид Рамазан БутӀиясда абидал, рахӀимагьуллагьасда, мун нижер рахъалде вачӀа, дуе фулан-фулана жинца, ай жодоца, ресал кьела, шафакъатал кьела абун, жиндир рагӀи бу нижее бокьулеб, «ТашаббагӀту бисиратил Мустафа, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам», жив аварагасул сияралъ гӀурцӀарав вугин абун. Аварагасул сияралъ гӀурцӀарав вугин абун. ТашаббагӀту гьеб ккола гӀараб, цинги мацӀалда жаниб мубалагъаялъе бугеб, ай цӀикӀкӀун гӀурцӀарав вугин абиялъ. Гьелъ рес гьечӀо гӀелму букӀичӀого. Нилъеца нилъер наслабазда аварагасдехун бугеб рукьиги малъичӀони, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдехун, гъосул гӀумруги малъичӀони, асхӀабзабазул гӀумруги малъичӀунани, Къуръаналъул аятги лъалеб гьечӀунани, «Лакъад кана лакум фи расулиллагьи усватун хӀасана» абун, нужее Бичасул аварагасул усватун хӀасана, берцинаб нахърилълъи бугин абун, рес гьечӀо нилъер лъималазе цо футболист вукӀичӀого идеаллъун гурищ абулев гъов чиясда гъов, гьединанго цо баябахъ вугев вукӀичӀого идеаллъун, гьединанго кучӀухъан вукӀичӀого, гьединанго цоги батӀа-батӀияб дуниялалъул агьлу букӀичӀого, гъодин букӀизе, цинги букӀичӀого нилъее букӀанани букӀизе, рес гьечӀо нилъеца нилъер наслабазда аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, гӀумру малъичӀо. ЦохӀо загьирияб куцалъ цӀалун течӀого, жаниреги лъугьун, гъваридго нилъеца гъозда гъозул гӀумру малъи, гьеб жакъа къуялъ кӀвар бугеб масъалалдасан. Гьединанго гьеб рукьиялъе цӀикӀкӀун асар гьабула сагъаб ракӀалъги. Гъоб ракӀ бугунани дуниялалъул агьвазул цӀураб, дуниялалъул шагьватазул цӀураб, дуниялалъул лаззатазул цӀураб. Ибну ГӀатӀаилла ал-Искандариясул хӀикамазда хъвалелдасан ккола, Аллагьасул рахъалдасан рачӀунел мавагьибал фуюзаталила гьел, цинги цӀад гӀадин чвахун тӀаде рещтӀулел жал ругила кинавниги чиясда тӀаде. Амма гӀадамазулъе гъол лъугьуларила, ще, гъол рачӀулаго гъозда рекӀелъ Аллагь гуреб жо батидал, гъол ругила гъират бугеб жо. Гъуркьиги чӀужуялда тӀаде ячараги, тӀаде ячаралда гъуркьиги йихьараб махалъ, ал-Имаму Гъазалияс хъвавухъе ИхӀяалда жаниб, рекӀелда тӀад букӀила гӀисинал, цинги гьанал кескал, цинги гъов цинги чиясул цоцазда гъол рихьидал гъоб багъарун жодор хӀал хисулеб. Гъодинанго Аллагьасул рахъалдасан рачӀулел фуюзатазулги гъодинанго букӀулила, Аллагь гуреб жо рекӀеда батидал, Аллагь гуреб жоялдехун рукьиги батидал, гъол нахъруссун улила нилъ жалгоги тун. Гьелъ рес гьечӀо сагъаб ракӀ букӀиялдасан, гъоб ракӀ сагълъизе кканани, рес гьечӀо чияс магӀнавияб рекӀел упражненияби гьариялдасанги. Нилъеда лъала ракӀ унтанани клапанал хисизе Москвалде ула, мышцаби унтанани рекӀел батӀа-батӀиял таблеткаби гьекъула, къаркъала куцезе тренер ккула, жиги-жуги врач ккун вукӀула спортсменас. Гъобщинаб жо инсанас загьирияб черхалъе гьабулеб махалъ, магӀнавияб черх инсанас букьу-букьухъеги биччан тун, Аллагьасде мутӀигӀаблъун, авараг вокьулевлъун жиб букӀуларевлъи бокьарав гӀабдаласдаги лъалеб жо бу. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьелъ Къуръаналда жаниб хъвалеб ккола сагъаб ракӀалъул хӀакъалъулъ. Гьеб къо бугила, يوم لا ينفع مال ولا بنون, я боцӀуца, я лъималаз пайда гьабулареб къо, إلا من أتى الله بقلب سليم, сагъ-саламатаб ракӀалдалъун вачӀарав чиясе гурунинаб. Аллагь балагьулеб жо инсанасул сагъаб ракӀ буго. Кинаб сагъаб ракӀ? Жиб унтабасан гӀицӀаб. Унтаби кинал? ГӀужбу, рия, сумгӀат, рагӀизе букьи гӀадамазе, цӀар, кибру, чӀухӀи, гьел кинаниги ккола унтаби загьириял, унтабасаги чанго-чанго нуха цӀикӀкӀарал. Гьединанго инсан ругьунлъи жинцеб ракӀ гӀицӀ гьабиялдалъунги дунявиял амрабасан, пишабасан. Ал-Имаму Гъазалияс хъвалелдасан ккола, даран-базар гьабулев чияв вукӀанила тӀукӀа чӀечӀого. РухӀ бахъулел заманаялъ дов хванила, вахӀид, иснани, саласа абулаго, цо, кӀиго, лъабго абун, даран жинца гьабулаго, ще инсан цо жоялда даимлъидал, даимаб жоялда холиланги абула. Нижего цояс бицараб ккола, цо мурид вукӀун вуго дов. Килищ гьанкӀезабуланила дос рухӀ бахъулъ, мех-мехалъ гьадин бусун, магӀазул къала жанибеги гьабуланила жо. Ай, сунтӀ бан ругьунав чи вукӀиялъ, Аллагь рехсун килищги букӀанила досул, гьоркьо-гьоркьо магӀазул къалазе жанибе гьабулеб кӀиго килищги букӀанила, бичӀчӀулеб бугищ? Гьелъ чи ругьунлъизе бегьуларо къваригӀел гьечӀеб жоялда. Нижеца цо данделъиялда абураб кколаго, школалда ругеб махалъ, гъураги чӀезарун лъазабизе тӀамунани цо Пушкинил природаялъул хӀакъалъулъ абураб кӀиго куплет. Валлагь, ниж хӀинкъула. РухӀ бахъиялда аскӀоб Аллагьас гъоб рекӀеде щвезабизе гуринаб. Гьев чи вукӀине ккола кидаго даимго жинца жиндир состояние цӀунулевлъун, магӀнавияб букӀараб къуя жинда тӀаде рухӀ бахъи бачӀанани жив вукӀине къачӀаравлъун дуниял тун ахираталде улев. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьелъ нилъее Аллагьас кьураб рукьи лъикӀал чагӀаздехун букӀа, асхӀабзабаздехун, имамзабаздехун, цинги аварагасдехун, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдехун, Аллагьасдехун, гьеб ккола Суратул ЖумгӀаталъул ункъабилеб аяталда хъвавухъе: «ذلك فضل الله», гьеб бугила Аллагьасул цӀоб, «يؤتيه من يشاء», Аллагь жиндие букӀарав жиндир лагъасе кьулеб, «والله ذو الفضل العظيم», Аллагь вугила жиндир цӀоб-рахӀмат цинги гӀатӀидавгин абун. Аллагьас нилъее гьеб гӀатӀилъи кьеги. Нилъеца цебехун бицана, хӀакъикъаталда гьеб рукьи цӀикӀкӀи жиб букӀиналдалъун, цинги кӀиго куцалда. Цо нилъеца рукьи гьабулеб жо нилъеда цӀикӀкӀун лъаялдалъун, тӀарикъаталъул устар вукӀа, цинги имамзаби рукӀа, авараг вукӀа, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьеб цо нух ва цоги нух ракӀ бацӀцӀад гьабиялдалъун. Ва гьеб ракӀ бацӀцӀад гьабиги кӀиго куцалъ жо букӀи, цо букӀи Аллагьасул фазлу цӀобалдалъун къукъаб заманиялда жаниб, цо букӀи жинца цӀакъ бахъиялдалъун, жинца тӀаде кӀвар кьеялдалъун. Аллагьасул рахъалдасан бугеб мавгьиба. Гьелъие мисал ккола аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, Макка бусараб къуялъ Фудалат абулев сахӀабияс абулеб бу, жиндие кутакаласан рихарав чи вукӀанила авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Дуниялалъул рукъу цониги чи жиндие эсдаса рихарав вукӀичӀинаб. Жив чӀун вукӀанила Масжидул ХӀарамалда жанив, кидадай жиндие рес щвела жинца кьабун жуги авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, чӀвазейинаб. Цинги гъодин жив вугев заманаялъ КагӀбаялда сверухъ гьадинги сверун вачӀун жинда нахъа тӀехетун вугоанила авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Гъос жинда абунила: «ماذا تفعل يا فضالة؟» Дуца абулеб жо щиб, я Фудалат, абун. Виххарав жинца абунила, абизе жо батичӀого: «أسبح الله», Аллагь рехсулев вугин абун. ХӀакъикъаталда жиндие гъосдаса рихарав чи вукӀичӀин абулев гъос. Цинги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, каранда тӀад кверги лъун нахъе бусанила квер. Гьеб квер бусизегӀан цеве жиндие гъосдаса рихарав чиги вукӀичӀила, квер нахъе бусун хадув жиндие гъосдаса вукьулев чиги вукӀичӀила, гьеб ккола Аллагьасул рахъалдасан бугеб фаллу, цӀоб. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, Аллагьас чиясе хехго кье авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьуркьу ккеялдалъун. Гьединго нуца хал гьабе СагӀд бин МугӀаз, разияллагьу гӀангьу. Жинца ислам бусараб буго, цинги ансараздасан жив кколев, радияллагьу гӀангьу, 30 сон барав чияс. 37 сон барав чи жив шагьидлъун хваравги вуго. Хандакъалъул къуя цебехун букӀараб рагъулъ ругъунги лъун, жив ахӀула Бану Къурайзатазе хӀукму гьабизе, хияналъи жодоца аварагасе абурал, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасе. Аварагас абула, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, ругъунги лъун, ругъун буцӀцӀулей гӀадин букӀула гъосул. Ругъунги лъун, хӀамида рекӀун гъов вачӀулаго: «قوموا إلى سيدكم», нуж нужер сайидасе тӀаде рахъайинаб. Чан нилъер дагӀба-къец гьабичӀеб, тӀаде рахъизе бевулищ, бевуларищин абун, ва хӀадисги жиб сахӀихӀияб букӀун бугеб хӀалалъ. Лъаларо дида дагӀба кисан бусулеб букӀараб, Аллагьу агӀламу, гьеб ккола адаб гьечӀолъи, хӀурмат гьечӀолъи, гӀелму гьечӀолъи, лъай гьечӀевщинав чи лъалевлъун хӀазе къварагӀиялъ ккараб проблема. Цинги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, гъов тӀамула жинца хӀукму гьабизе, ще, гъозул союзничество букӀун авараг вачӀизегӀан, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, Мадинаялде ягьудиялгун. Гъос щибила абулеб? Аварагасдехун абула гъос, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасдехун, гьел хияналъи гьабурал гьелила, руччаби асир гьарейила, бихьинал чӀвайила Бичасул аварагинаб. Аварагас абула, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, дуцайила Аллагьасги Аллагьасул Расуласги гьабулеб хӀукму абунинаб. Цинги гъос дугӀа абулеб бу. БетӀаллагьин абула гъос, жинда кколила рагъ гьанже лъун лъугӀулеб бугин абун, ще гъолдаса хадуб ккараб бу ФатхӀу Маккаги СулхӀул ХӀудайбият. Гьедин батанани, дуца жив гьаб ругънадалъун шагьидлъун хвезавейинаб. БуцӀцӀулеб букӀараб, сахлъун абун букӀараб ругъун кьвайзеги кьвагьун гьагъаб бакӀалда шагьидлъун хула СагӀд бин МугӀаз, разияллагьу гӀангьу. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалама, жиндир хӀакъалъулъ абурав, Аллагьасул гӀарш гьанкӀанила буххун, СагӀд бин МугӀаз, разияллагьу гӀангьу, дуниял тун ахираталде вачӀулев вукӀиналдалъунин абун. Чан сон гъос бараб исламалда? Гъос исламалда бана 6 сон. 6 соналда жаниб бале кинаб даражаялде гъос щварав абун. ТӀарикъаталъул тӀухьдузда хъван батулелдасан ккола, устарасда баралдаса цӀикӀкӀун жо муридасда бараб букӀуйла, хӀакъикъияв устар щун хадув муридасул истигӀдад къачӀай бугунани, цӀул сибирский дуб гӀадинасеб гьечӀунани, таманхаб цӀул бугунани, устарас хехго абула гъолдалъун, гурищ тӀайил. Гьел хъвалелдасан ккола ТухӀфатул АхӀбабалда жаниб МухӀаммад Закир ЖистӀавила цо, цинги риваяталда цо бицулезда аскӀоб 40 къуялъ, цогидазда аскӀоб лъагӀалида жанив камиллъанин абун. Халиду Багъдади, радияллагьу гӀангьу, жив арав вуго ГӀабдуллагь Дагьлавиясухъе лъагӀалил нухги тун, дубехун лъагӀалил нух, нахъусуда лъагӀалил нух, кӀиго лъагӀел бараб бу жинца нухда, кӀиго лъагӀел. Дов дуве инчӀо кьер-кьерал кафир-ресторанабахъги кваналаго, албайкалги кваналаго, Дов дове ана чанги разбойникал ругел нухаздасан, захӀмалъи-къварилъиялдасан, гьелъ додин иялъ Аллагьас довги гьавуна, хадубехун кинабниги жиндихъ бугеб тӀарикъаталде интисаб гьабулевщинав чияс жиндиде рабитӀа гьабулевлъунги, Аллагьасул заталъулъ фаналъаравлъунги, хӀакъикъаталда жиндир гӀумру 60, 70 гьечӀев жив вукӀигун цадахъ. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, вацал, истигӀдад цӀакъ бахъи букӀизе ккола. Гьаб исламияб дин гьечӀо, цинги дуниялалъул сефал цӀураб маха гьабулеб жо, кванан гӀурцӀараб маха гьабулеб жо, макьу гӀараб маха гьабулеб жо, ихтилат-кеп гьабун хадуб гьабулеб жо, исламияб дин ккола тӀоцебесеб очередалда букӀизе кколеб жо. Нилъеда гьедин бихьула асхӀабзабаз, асхӀабзабазулги нилъерги батӀалъи щибин абунани, асхӀабзабазул дунявияб гали букӀана цебе тӀамулеб тӀоцебе бисмиллагь абун, нилъер кӀалалъ бисмиллагь бахъаниги квегӀаб дуниялалъул гали бу цебе тӀамулеб, гьел кагӀал галаби тӀамуниги цере улел нилъги гьечӀо, нилъедаги абулеб буго, ле, бусурбанчи, дол гӀадин цере ине къваранани, дол гӀадин бисмиллагьги бахъун кванараб галиги тӀамун вачӀайила. Аварагас абураб хӀадис гьечӀищила, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, кинабниги амру-иш бисмиллагьалдалъун байбихьичӀеб абтар баракат гьечӀеб букӀулинаб. Гьеб жакъа къуялъ къварагӀаралдасан. Нилъее жакъа къуялъ гӀаламул исламалъе къварагӀараб жо буго гъоб рукьи нилъер даимлъи. Гъоб даимлъизе кканани чи вукӀизе ккола жинца тӀукӀал чӀечӀого жинца гъоб рукьи цӀуниялде тӀаде кӀвар кьулев. 88-абилеб сон, 89-абилеб сон, 90-й год ниж Махачкалда ругел заман, мутагӀиллъун ругел заман, ниж улан гъол гӀурус хубалазда дандбитӀун бугеб паркалде цӀалдезе, мутагӀиллъун ругел чи, подвалалъур гъура жанир рукӀиялъ гӀумру гьабулеб. Нижего интерес кьулан, гитани васавал абун Хунзахъа речӀчӀухъаби рукӀана кӀиго вас. Гьев кӀиявго вас вачӀулан жиб-жиб бакъанида, устарас кьураб вирд гӀадинан зарядка гьабизе гъуве, жиб-жиб бакъанида цо камичӀого. Жиб-жиб бакъанида дунги гъуве, тӀехьги бусун дарсал гьаризе, жиб-жиб бакъанида гъолги резинаги бусун, резина цӀацӀазе цадахъ рукӀулан гъура. Гъо спортсменас жиндирго форма цӀунулев киниги, Олимпийский играбазаги къунчӀого вукӀизе, чемпионат миралда медалалги щвезе, нилъецаги цӀакъ бахъизе ккола гъоб рукьи цӀунизе, гъоб рукьи далъичӀого букӀине, гурищха, гъоб нилъедаса инчӀого букӀиз. ГьечӀунани гъоб дадаккун, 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 дадаккун жи мукъсанлъула, ахиралда чи гьечӀеблъунги лъугьула. Гьеб нилъеда гьанисан бичӀчӀизеги гьединанго лъазе кколеб жо. Нужеца хал гьабе Имрал Къайсил къиса, кепалъи. Имрал Къайс абун рукьи ккарав чи вукӀарав. Жакъа цо-цояз абула, вере, нужеца аварагасдехун, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдехун, гъулув гьабуге, ай рукьулъ гӀурхъулъей гьабуге. Нилъер жакъа рукьийищ буго гӀурхъулъей гьабиз? Лъил жакъа гӀурхъулъараб рукьи буго? Вахъа хаде, дида абизе кӀола диреб гьечӀин абун. ГӀурхъулъараб рукьи, гӀурхъулъараб рукьи бугӀан асхӀабзабазул, гурищха? Нужеца хал гьабе, 200 000 чиясда данде багъулеб бугеб, 3000 чи вугеб аскар Гъазватул Муътатала. 200 000 чиясда данде 3000 чи. ГӀабдулла ибн РавахӀатицаги абулеб, нужее шагьидлъи гурищила къварагӀун букӀараб, цебе бугила шагьидлъи, нуж нахъе Мадинаялде щейила руссун. 200 000 чиясда данде 3000 чи вагъизе чӀезе кканани, Аллагьасдехун иманги, аварагасдехун рукьиги гьечӀони, дура Мадинаялда хъизан-агьлуги, гьанжего-гьанже гӀуцӀулеб исламалъул хӀукуматги, нилъер гӀадин батӀа-батӀиял анищалги, мечтабиги рукӀарал анани, дол чи данде инани? Улариланлъидал, хӀакъикъаталда рукьи чиясул лъала гъодинаб захӀмалъалабазда гьоркьоб. АсхӀабзаби къанцӀана, захӀмалъалабаз къанцӀанагӀан гъозул рукьиги цӀикӀкӀана. Ал-Имаму ШагӀранияс хъвавухъе, цинги Аллагьасул рахъалдасан ругел мавагьибал гьел кколила захӀмалъи-къварилъиялда гьоркьосан жал рачӀулел жал. Гьеб нилъеда лъазе кколеб. Гьелъ аварагасдехун гъулув гьабуге, гӀурхъулъ арал рукьаби гьаруге, Жакъа къуялъ рукьи гьединаб рукьи нилъелъищ букӀулеб, ахир заманаялъги рукӀ. Дов чиясда доб бихьун букӀаран асхӀабзабаз хӀацӀуги бахулеб. Гьединго каки чурараб лъинги, цинги гӀодобе тӀинкӀичӀо добги табаррукалъе хӀалтӀизабулеб. СулхӀул ХӀудайбияталъул къуялъ гурищ гьа, доб къунцӀа расуда адги рагъилел. Доб расги бусун рагъул майданалде вахъулев цинги Халид бин Валидги, гьеце цогидабги, цинги гурищ гьа, доб бихьун букӀаран, доб щибилан абизе букӀараб? Цинги абилан, доб цӀакъго-цӀакъ кӀудияб гъулу бугилан, гури. Аварагасдехун бугеб рукьулъ гъулу букӀуларо, цӀикӀкӀун вукьанагӀан цӀикӀкӀун иман камиллъи гуро. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Цинги гьеб нилъеда бичӀчӀизе кколеб жо. Гьелъ Бусирияс хъвадулеб буго, рахӀимагьуллагьас, нуца аварагасе букӀараб сипат гьабейила, амма насранияз ГӀисай гьабурабни хутӀизегӀан, ай Аллагь, Аллагьасул вас вугин абун гурищха, гъов хутӀизегӀан букӀарахъе авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, кӀодо гьавейилан. Имрал Къайс улев вукӀула цо къуялъ Лайлал хве бихьидал, доб хве Лайлай цинги йигеб рахъалде буссизабиз. Гъов улев цо как балел гӀадамазда аскӀусан. Цинги гъосда гъо рихьуларо как балел гӀадамал. Нахъвуссун вачӀулаго гъол гӀадамаз гъосдехун абулеб бу, мун анила, я Къайс, нижеда аскӀусан как балел нижги рукӀадго, лима лам тусалли магӀана, дуца нижгун цадахъ как щиб бачӀебинаб? Гъос абула, валлагьи, Аллагьас хӀаги, ма раайтукум, дида нуж рихьичӀила. Амма Аллагьас хӀагил абулев гъосха, нуж рукӀарал анани, нужее Аллагь вукьулев, жиндие гъой Лайла юкьулев гӀадинан, какилъ ругел нужеда живги вихьизе вукӀичӀила. Гурищха? Живги вихьизе вукӀичӀила. Цинги Лайлал гьвеца жив гьеб хӀалалде гьавунила, Аллагьасда цере ругел нужер хӀалалъухъги балайила, гъос гъоздехун абула, «АгӀиду салатакум, ярхӀамакумуллагь», нужеда Аллагь гурхӀаялила как цӀидасан байилан. Нужеца как цӀидасан байилан. ХӀакъикъаталда рукьиха, шагьванияб рукьи, нуца халабе, чи гъолъ чи хӀакиялде гӀадаллъиялде вачулеб махалъ, аварагасдехун бугеб рукьи гъолдаса чанго нуха цӀикӀкӀараб букӀинарищ? Цо-цоязул проблема букӀула. Мисалалъе бусани, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, сада квер хъваниги, дов минбаралда квер хъваниги, гьав гьабуниги, дов гьабуниги, нилъеда лъазе ккола цо чиясулъ рукьи цӀикӀкӀараб махалъ, досухъа ихтиярги бахъун автоматически дов долде вачулевлъи. Нуца халабе, ал-Имаму Гъазалияс ИхӀяалда хъвадулуго байтал рукьул бицулеб бакӀалда, «Амурру гӀала дияри Лайла», жив Лайлал къватӀ ккун улев вугила, «укъабилу зал жидари ва зал жидари», долъул къадал лъелабаза убачалги гьарулаго, «ва ма хӀуббу жидари шагъафна къалби», дол къадал лъелабаз гули жив машгъул гьавун вугев, «валакинна хӀубба ман сакана дияри», дуе жаниги Лайлаца вугин абун. Бале, кин дов вачарав долде рукьуца, аварагасдехун рукьи бугони, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдехун, Мадинаялда вугониги, Маккаялда вугониги, хӀежалда цо чи гъодинаб рукьуца жив паналъун вихьидал, гъов чиясда гӀайибал гьаризе лъугьула рукьи лъаларев чи. Цуясухъе вачӀун вуго цуяв, цинги шагьват гьечӀев чиха, дуца жиндие цо шагьваталъул бицейин абун. Имамасухъе, имамас абун буго гъосда, жинда мун шагьват гьечӀев вукӀилъаланин, жакъа гурони гӀанта вукӀилъал гӀайлъачӀин абун. Гьелъ гъо ккола магӀнавияб чувство ккола гъо хӀакъикъаталда, аварагасдехун, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдехун рукьи цӀикӀкӀанагӀан, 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 инсан лъикӀалдегуни квешалде жинца вачуларо. Хьаргаби вукӀана ТӀалхӀат абун диналъул вац, чӀехӀиял гӀалимзабасан, тӀарикъаталъул нухалде жив лъугьарал чӀехӀиял муридзабасанги. Ниж гъосухъе щвана школалда цӀалулев чи, цо кукулин ясикӀо гӀадин лъун вуго гъов, хӀалакълъун, рахь-хъахӀлъун, би бихьулев гьечӀебищин гъосул бидул рихьасанилан кколан. АскӀулъун гьитӀинаб сагӀатги бугоан гъосул дома тӀик-тӀик-тӀикӀин хӀалтӀулеб, гьалъила дир лъимал ракӀ хӀалтӀизе бигьалъи абулин абун. РакӀ хӀалтӀизе цинги бигьалъи абулин абун. Гъос абуланила жинца аб цо тӀамач бегизегӀан цебе, дия точно рекӀеде гьечӀо, 100 000-гуй чан азарго салат жинца битӀулин абун. Цо-цояз абизе бегьила, эб эдин букӀулебищ, эб кин букӀулеб? Гьеб буго нилъеца хӀакъикъаталда материалда буцани кинабго жо инкар кколеб жо. Гьев чияс инкар кквезе бегьила, къасе ун лъугье МигӀражалдеги, Байтул-Макъдисалдеги чи нахъ кин вуссулев абунги. Гьев чияс инкар кквезе бегьила, ал-Имам Нававияс хъварабщинаб хӀалтӀи гьеб къукъаб заманиялда жаниб гьеб кин букӀулеб абунги. Гьев чияс инкар кквезе бегьила, агьлу хатӀу абун, Аллагь цо-цо чагӀазе ихтияр кьун букӀулеб дуниял къукъ гьабун ине, элеги инкар кквезе бегьила, нилъеда лъазе ккола Аллагь цин-цин жиндир лагъасе заманаялда жаниб заманги бижулелъ. Гьелъ Ибну Шагьин абун гӀалимчи хъвалев ал-Имаму ШагӀранияс Минаналда жаниб, дуда мунго гӀалимчийин абун рекӀеде рехизабидал напсалъ, дуца тарихалда рахъарал гӀалимзаби рекӀеде щвезарейил. Ибну ХӀаддад рекӀеде щвезавейила, ГӀиракъалда букӀараб библиотека бухӀидал, кинабго рекӀехъе лъалев вукӀиналъ кӀиго-лъабго соналъ сверухъ хъвадарухъаби чӀезарун кинабго библиотека бакӀарарав. Ибну Шагьин цеве чӀезавейила гӀумруялъул ахиралда жинца хӀалтӀизабураб щакъиялъул хал гьабидал, 800 килограмм щакъиялъул хӀалтӀизабураб. Гьеб ккола тоннаялде гӀагарун жо. Тоннаялде гӀагарун щакъиялъул лъадинан ччун перо хъван, ччун перо хъван, ччун перо хъван, цохӀо ччвей гӀелари чияс, гӀеларила? Гъобщинаб жо жинца хъвараб. Гъос хъварал тӀухьдул рехсулев цинги чанго нус-нус томал ругел. АбулхӀасан ГӀали АшгӀари рекӀеде щвезавейила 600 томалъул тафсир хъварав. Жакъа щив вугев? Прохоровалъул цо томги къвалакь кьун Крачковскиясул муфассир гьавизе лъугьун вачӀула. 600 том хъварав АбулхӀасан ГӀали АшгӀариги цинги исламалдаго рукӀичӀел рачӀунин абун цӀар гурони гьечӀезул цо тӀехьги босун хьвадулев авги, муфассирги гьавун, мухӀаддисги гьавун авги. Гурищха? Нужеца хал гьабе, гьелъго лъазе ккеларищ хӀакъикъаталда чиясул тухлъи цӀудурав чиясда гъоб бакӀалдасан? Гьебги нилъеда кӀочезе рекъолар. Ваниса нилъеда лъазе ккола цохӀо рукьуде дагӀба банги гӀолар. Абу-Бакар асхӀабас разияллагьу гӀангьуяс рукьуде дагӀба бан вукӀаран, диеха авараг вукьулев. Вегун чӀун вуго рахӀатала гъосалсан авторитетги босун, крышевать, гурищха, гъосги гьавун. Гъоб рукьи ине букӀана, гурищха? Гъоб рукьи гъосул даимлъана. Абу-Бакар асхӀабас разияллагьу гӀангьуяс ислам босулеб мехалъ гъосул имущество букӀараб 40 000 диргьам. Гьижра гьабулеб къуялъ гъосул хутӀун букӀула 5000 диргьам. Билал асхӀаб разияллагьу гӀангьу цоги-цогидал ричун русун. Гурищха? Цинги ха, гъол тархъун. Гьединанго халифалъун лъугьунеб мехалъ гъосул букӀула щиб жо? Цинги ноль, щибго букӀуларо гъосул. Хулеб мехалъ гъосда налъи букӀараб буго 6000 диргьам. Хулеб мехалъ 6000 диргьам. Бале, кинаб гъос баччараб захӀмалъиги къварилъиги. Жиндирго лъимал хӀалтӀизаруна киналго гьижра гьабулеб къуялъ аварагасе саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасе хъулухъалъе. Херав эменги вачун вачӀарав гъо Макка бусараб къуялъ, херав эменги вачун аварагасухъе саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасухъе ислам босизе. Аварагас абула саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас гъосдаха: «Я Аба Бакрил, – абула, – гьав херав гьавги эменги вачун жиндихъе вачӀичӀого, жив гьесухъе вачӀинан гурилан». Абу Бакар асхӀабас абула разияллагьу гӀангьуяс: «Ав духъе вачӀизе рекъарав вугила Бичасул аварагилан». Бала, херав эменги вачун. Гьелъ рукьи бугин абун дагӀба бараб гӀоларо. Ал-Имаму ШагӀранияс хъвадулев Анваралда чанги мурид вугила устар вукьулин абун дагӀба балев. Амма устарас цо жо тӀадкъараб махалъ гъос абулеб устарасда рекӀизе чу гьечӀин чу кьейин дов къварал тӀубазе. Дос абулеб чухъа гьечӀин чухъа кьейин, хьитал кьейин, хьитал кьейин, гурищха? Жакъа къо цинги ха букӀаранани хъвалан, цинги ха машина кьейин, трактор кьейин, гьаб кьейин, доб кьейинав. Гьеб ал-Имаму ШагӀранияс хъвадулев. Амма жиндирго хъизан-агьлуялъул хӀажатал тӀуразе дов чияс дуниялги сверулев вугев, гурищха? Дуниялги сверулев вукӀун вугев хӀалалъ. Гьелъ ал-Имаму ШафигӀиясул байталу ахир абун, нилъеда лъазе кколев, вацал. Щайин абунани, цохӀо рукьуде дагӀба бан гӀоларевлъи гӀамалги гьечӀого. Рамазан муцӀалъ тарахӀазе хьвадана, Рамазан муцӀ лъугӀидал далой. ТӀуцебесеб тарахӀалда кьамун цӀун вукӀула, анкьабилеб тарахӀалда уже нахъасан ккула, дов цо гӀункӀуца букъулеб чухъа гӀадинан, ахиралда цинги 29-абилеб тарахӀ, лъеберабилеб тарахӀалда доб чухъил дибирги хутӀула, цинги будунги хутӀула, нахъасан долдолараб цо чӀулуги кӀиго херав чиха нахъа эхетарав. Бегьилищ гьединан? Бегьуларелъидал. Цин гьеб жо рукьи кколаро, вацалха. Гьаб дуниялалде бугеб рукьул бащдаблъи, бащдаб, гьав бусурбабазул исламалдехун букӀаранани, бусурбабазул хӀал къасе руйзегӀан хисизе букӀан. Неца кидаго абула гьаб фонд «Инсанин» жуалаги. Мех-меха диде фонд «Инсанги» бичӀчӀулар. БичӀчӀанищ дуда? Мех-меха бичӀчӀулар. Цо лъикӀаб жо гьабулейин рукӀула, но гьабулеб жоялъул нух къагӀида букӀизе ккола. Дуда малъулеб махалъ агрономас хур бекьулеб куц гъос абухъе гьабичӀун дун хуриб жо бижилищ? Бижуларелъидал. Дова гьаниса цо гьезе гвечӀеб бакӀалъа бечедасха кӀиго коробкаги абун, цо лъабго мискинасе гъобги кьун, камераялъ бахъун гъубе жанилъунал дов мискинзаби лъугӀулищ? ЛъугӀуларелъидал. Хер гӀадин, чӀахӀ гӀадин гъол рижунги рачӀунел рукӀун, гъол кидаха лъугӀулел? Гъол лъугӀула, гъос садакъа бикьулаго цадахъ гъозие динияб бичӀчӀиги хӀаракат бахъулеб бугунани. Садакъа кьулеб буго, конкурс гьабуна аварагасул гӀумруялдасан. Садакъа кьулеб буго, конкурс гьабуна асхӀабзабазул гӀумруялдасан. Садакъа кьулеб буго, конкурс гьабуна имамзабазул гӀумруялдасан. Садакъа кьулеб буго, конкурс гьабуна Аллагьасулха сипатасан лъазе тӀадал вугев гьарис ккеларищха? Кьуна садакъа, кьуна сла камерал бахъан, гъубалъуна, машалла, кӀиабилеб бечедав чияс нахъеги гӀака бечӀчӀуз виччазе вукӀиз. Къуръаналда жаниб бугелъидал: «Ва анистагъфиру раббакум», нужеца Аллагьасдаса мунагьал чури тӀалаб гьабунани, сумма, гурищха, тубу илайгьи, нуж гьев Аллагьасдеги руссанани, юматтигӀкум матагӀан хӀасанан, Аллагьас нужее берцинаб, лъикӀаб гӀумру кьезе буго, кинабго условия рекъезабураб, гурищха, ила ажали мусамма, нуж дуниялалъул рукъур ругегӀан заманалъ. Гьеб нилъее къагӀида, нилъее къварагӀун гьечӀо рекламный паузаби, нахъаса мискинзабазул буялги гӀуре, щиб кьелеб цо кӀиго коробкаялъ. Дида гъоб рекӀеде щула Абу Суфяница абураб, радияллагьу гӀанхуяс, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, Макка бусизе улаго, Буда цеве чӀезавула гъоб. Буда цеве чӀезавиялъулъги хӀикмат букӀула, ще, жиндие Макка бусизе букӀиялъ биял гӀудуреги тӀечӀого. ГӀемераб къиса буго гъолда сверо, къукъавун бицун тулеб. Хадуб цинги бу биччала гъосда цебесан. Ула цуял, ула цуял, ахиралда рачӀула мугьажирунал, ансарал, полный куцалъ, боеготовностала кинабниги яргъид гӀуцӀараб, маххуд буччараб аскар, берал гурони гъозул къватӀибе загьирлъулеб жо букӀинчӀила. Гъос абулеб, Абу Суфяница абулеб, радияллагьу гӀанхуяс, ГӀаббасидехун, радияллагьу гӀанхуясдехун, я ибн ГӀаббас абулев, я Абал Фадл абулев, дур вацасул васасул мулкила гӀазиман кӀудияблъун лъугьун бугилавун. ГӀаббасица абула гъос, я Аба Суфянила, гьаб мулк гурила, ханлъи гурила, гьаб нубувват бугин абун, гурищха? Гьанже витӀула гъов, гъоб кинабго бихьун хадуб, гъосда лъазе букӀизе Маккаялъул агьлуялъул данде чӀун пайда гьечӀеблъи жаниве. Хира кӀудуги гьавун, абула гъосда Абу Суфянил рукъуве лъугьавги гъовги вукӀизе вугила кинав? Хвасарлъаравлъун, хӀарамалде жаниве лъугьаравги хвасарлъаравлъун, ва гьединанго рукъу жанив чӀаравги хвасарлъаравлъун. Дове щведал, гъов лъугьула ахӀдезе кӀиябго доб цуябги кӀучун, ман дахала байта Аба Суфяни, цинги байта Аби Суфяни рукъуве лъугьарав, фагьува аминун, гьев божарав вугин абун. Гьиндица тункулеб буго асда, я Аба Суфян, дур рукъ Маккаялъул агьлуялъул чамас гӀелебилан. Гурищха? Гъодинанго нилъер цо кӀиго коробкаги дуниял анцӀураб фукъаразе чамас гӀелеб. ЛъикӀаб жо бугоха, амма гъоб нилъеца нахъасан факъру къутӀизабичӀебгӀан заманиялъ, бижун бачӀулеб факъруялъе нилъер цо кӀиго буханка гӀелищ, гурищха? Гъоб нахъасан факър сунцаха къутӀулеб, умматалде тӀаде мискинлъи сундасан бачӀараб, гъолъул миллат гьабизе ккеларищ нилъеда? Уммат мискинлъана, язихълъана диналдаса руссарамах. Диналдаса руссарамах. Гьеб МухӀаммад Рамазан БутӀияс Ливаналда чанго азарго чи вуго стадионалда кьура лекциялда бачара мисал бу, цӀакъа мисал. ГӀарабазул мисал бугила бусурбабазул гьадинаб. Цо бечедав чиясда авлахъалда ратулел ругила фукъарал мискинзаби, щибго яшав хварал, тӀагӀарал, гъос рачизеги рачун гъол, кваназеги гьарун, мина-ватанги кьун, ресалде рахизарулел ругила, жив вугеб бакӀалде шагьаралиги рачун. Гьанже цинги гъо ресалде рахун хадуб гъол чи лъугьунел ругила гъо чиясда данде гаргадизе. Гъос цинги гъозие бачӀулеб жо къутӀулеб бугила. Гъос гъозда абулеб бугила, гьанже нуж рачӀа нужерго гъиналдалъун, дол цуял гӀадина, румал-ферсалго гӀадина. Гурищха? Гьанже гъол балагьанила, доб бечедав чиясдасан кьула нафакъаги гьечӀила, дол румал-ферсазе гӀадин гьабизе кӀолеб хӀалтӀиги гьечӀила, гьанже лъугьанила гьардухъаллъун. Бусурбабиги, доб замания жал рукӀанила бедуиналлъун мискинал, факъирал, нахъе ккарал, румазул, ферсазул гӀадинасеб къуват гьечӀеб, гӀаскаралъул рахъалъ, экономикаялъул рахъалъ, аварагги витӀун Аллагьас дол, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, рахӀматлъунги витӀун тӀадегӀан гьарун. Гьанже доз дов хӀехьезе кӀвечӀо диналдаса руссарама, Аллагьас абунила дозда: гьанже нужеца дихъе нахъе кье доб Бадруялъул шафакъатал. Дов Гьавазиналъул къоялъ жинца нужее кьураб, цоги-цоги нужее кьураб бергьенлъаби жалго танила гъоз, щибго гьабизе жо батичӀила гъоза. Уммат мискинлъана диналдаса руссарамах, гъоб бечелъизе кканани диналде руссизаризе ккола гъоб. ГьабсагӀат Хасавюрт, гьаб шагьар гурищха? Гьанив вачӀизегӀан цебе неца юбилейниялда гьабураб кӀалъаялдасайин кколеб. Аварагасул хӀадис бу, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул: «Изалатул аза гӀани тӀарикъи садакъа», нухдасан зарал базабулеб жо инаби садакъа бугин абун. Нуца халабе хӀанчуда русарал нухал, чакмаял гурони ретӀун ине рес гьечӀел, амма минаби ругел чӀехӀе-чӀехӀиял, бече-бечедал, рекӀулел машинаби ругел миллион кьурал хириял, сунца нилъ гъов чуруклъиялде ккезарурал? Дин гьечӀолъиялъ. Дин букӀарани, нилъехъ бугеб буцӀцӀу 100-лъа 1 процент букӀарани, асхӀабзабаз мрамор тӀелароанищ? Нилъер умумузул иман букӀиялъ, рес гьечӀониги, басриял русабалъ гамачӀ бекьун букӀичӀищ, доб Красный площадал гӀадина чӀехӀеязда лъалаго букӀана гури. Нахъаса къутӀи гьечӀел иццал рукӀичӀищ магӀарул русабалъе, къулгӀаби рукӀичӀищ букьарав чи чурдезе букьарав чиясе хӀадураб? Жакъа нилъер гъо бугищ? ГьечӀеблъидал. Щив вугев? Бугав кив вугев? АбицӀкъун буго. Гурищха, нагагьлъун дуба Россиялдасан бюджет бачӀичӀо. Гурищха, дол умумулъе гӀадинан, дол умумузе гӀадинан. Щибха букӀизе бугеб? Гьеб абуна, лъебелазулъува къамилухъ вугев бугавлас, жив цо турба къачӀазе индал гӀадан чи кумекалъе вахъулев вукӀичӀил. ГӀадан чи жодоего лъинабизе жив хӀалтӀулема, жиндие цо чияс гӀакълу кьунила, дуца русулъав тук сун ккезабе. Сун ккезавун жинца тук, цӀунцӀраби гӀадин раккун рачӀани тӀухахъе, щай телевизор чӀулелъидал гъозул, интернетал чӀулелъидал гъозул. Гьеб мехалъ лъугьанила гъов къачӀазе. Гьанже нуца халабе, ваца, гьеб жо яшавищ бугеб? Гьел гӀадамаз русуйищ эхетулеб? БатӀалъи гьечӀо цогидалгиха. Гьел гӀадамаз тухумищ эхетулеб? Гьеб гӀадамаз хъизанищ эхетулеб? Гьединан гӀуцӀун, общество гӀуцӀуларо, вацал. Обществоялъе иманги динги къварагӀула, шагьватазда жанив, лаззаталда жанив кайфават гьавулевги вукӀун, я Раб, дун вуссун алжаналъулъе, анта карим абиде Аллагьас абулев, дун карим лъалев гӀадинан, дун гӀакъуба абулев вугев, лъай дуда, киб бугеб дур дол цуязул гӀадин цӀакъ бахъи. Гурищха? Гьаб дуниялалъе цӀакъ бахъулев дуца, дир Къуръаналъул аяталде мугъчӀвайги тун, «Ва ма мин даббатин фил арди илла гӀалаллагьи ризкъугьа», ракьалдасан хьвадулев цониги хӀайван гьечӀила Аллагьас ризкъи кьун гурунин абун, долде щай дуца мугъчӀвай гьабуларе, вегунги вукӀуларе, мун дуниялалъе вахъула гуре, дуниял сверу гурищха? Гьанже къварагӀун вугила дун дуе каримавлъун вукӀизе, жиндие гӀибадатги динги гьабизе ккараб бакӀал. Гьедин бегьулароха, вацал. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, нилъеда дин бичӀчӀизеха. Дин бичӀчӀичӀегӀан заманаялъ нилъ рукӀизе руго, нилъецаго нилъго махсараде кколелги, диналъул тушбабаз махсараде кколелъун. КӀийихъанго букӀизе буго нилъее балагь. Аллагьас тавфикъ кьеги дин лъазабизе, нуца хӀаракат бахъе, цохӀо мавлид муцӀаб къуллъун чӀечӀо, цоги-цогидаб махалъги гьадин гӀелмиял мажлис гьарун, нужер русулъ гӀемерал мутагӀилзаби руго, цинги гӀемерал цӀаларал чи руго, нужер гьанив вачӀи дир Мадинаялде чамасаги бусун вачӀарагӀан жуй ккула. Цинги кигӀан кин букӀаниги, цӀия-цӀияб жо, батӀа-батӀияб жо букӀулеб хӀал букӀулелъа куллу жадидин маргъубин абун, цинги хӀаракат бахъизе кколаха, вац. Регунги рукӀун нилъ цере уларо, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.